الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله عز وجل في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأعدوا له ما استطعتم من القوة صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم المؤمن قوي خير وأحب من المؤمن الضعيف صدق رسول الله فيما قال أو كما قال Aziz cemaat, bugünki inşallah hutbemizniñ mevzusı İslâmda sport, İslâmğa, küçke, quvetke önem bermektir. Ürmetli musulmanlar, yahşı, sağlam bir vucutta yahşı, sağlam bir ruh olur. Onıñ içün er bir musulman em ruhunıñ, em bedeniniñ, vucudınıñ sağlam olmasına, yahşı etip baqmasına diqqat etmesi kerektir. Yani, er bir musulman em vucudınıñ küçlü olmasına, em ruhunıñ da küçlü olmasına diqqat etecek. Çünki Allahu Teala bizlerin tek iç dünyamızğa tügül, em tış dünyamızğa da baqa. Eger biz bir adam olıp, birilerine baqtığımız vaqıt olarnıñ tış körünişine köre olarğa hüküm bere olsaq, Allahu Teala em tışke köre, em içke köre hüküm bere. Onıñ içün Ümer radiyallahu anh böyle buyuralar, Biz adamlarğa tış körünişlerine köre üküm beremiz, amma, dey, Allahu Teala adamlarnıñ iç körünişlerine köre üküm bere. Onıñ içün em doktorlar da aytalar bunı, kerçekten hastalığı az olğan adam ne yapqan? Daa çoq sport yapqan, daa çoq vucudını sağlam tutqan bir adamdır. Yani demek ki, bir adam yahşı etip özüniñ vucudını terbiyelemesi kerek, oğa baqması kerek. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bu meselenen alâqalı olıp bir hadis-i şeriflerinde böyle buyuralar, El-mu'minu qaviyyun hayrun ve ahabbu ilâllâhi minel-mu'minid-daif. Küçlü musulman, küçlü musulman zayıf musulmandan Allah qatında daa sevimli ve daa yahşıdır, dey. Amma bunıñen beraber er ekisinde de hayır bardır, dey. Sen, dey, musulmanğa Alla, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm davet ete, Sen, dey, saña faydalı olğan şeylerni elde etmege, qazanmağa çalış, dey. Eger böyle yapsa edim, böyle olur dep tüşünme, dey. Çünki eger kelimesi de şeytannıñ de seniñ hayırlı işlerni yapacaq yollarını qapatır, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm. Onıñ içün er müslüman ne yapacaq? Daa küçlü, daa qaviy olmağa çalışacaqtır. Çünki küçlü müslüman Allah qatında daa hayırlı ve daa sevimlidir. Niçün? Çünki küçlü müslüman daa çoq fayda ketire bile başqa müslümanlarğa. Em özüne, em qorantasına, em balalarına, em apayına, em başqa müslümanlarğa faydalı ola bilecek bir kimsedir. Onıñ içün böyle bir müslüman Allah qatında daa hayırlı ve daa sevimlidir. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm, çoğuñız mında babasıñız, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bir babanıñ balasına ögretecegi üç şey bardır, dep buyura. Birincisi, yazı yazması, balasına yazı yazmağa ögretecek. Ekincisi, dey, yaldaması. Üçüncisi de, dey, atması, atmaq. O vaqıtları oq atmaq bar edi, künlerimizde başqa atma şekilleri bar. Olarnı ne yapacaq? Er bir baba balasına ögretecek. Başqa bir hadiste de Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm böyle buyuralar, Atmaq qıyametke qadar hayırlı bir iştir, dey. Qıyametke qadar. Atma ögrengen bir adam hayırlı bir iş ögrengendir. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bunıñnen beraber bir de at minmekni, at yarışlarını düzenliy edi sahabeler arasında ve kim birincilik qazansa, olarğa ediyeler bere ediler. Bir de sahabelerni öz aralarında kümerde küreştire ediler. Onıñ içün küreşmek de eñ böyle yahşı sport çeşitlerinden birisidir, çünki insan vucudını yahşı etip pekiştire. Atta, rivayetlerin birisinde Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm Hasannen Hüseyinni, öz torunlarını, çıqarıp, bir-birinen küreştire ekenler. Amma, Hasanıñ yaşı Hüseyinden daa balabanca olmasına rağmen, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm Hasanıñ tarafını tuta eken. Sahabeler aytalar, Ya Rasulullah, Hüseyin daa kiçkene, onıñ tarafını tutmañ kerekmiymi? dey. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm ayta, Baq, dey, Cibril de, dey, Hasanıñ tarafını tuttığı alda, dey, men Hüseyin tarafını nasıl tutayım, dey. Onıñ içün sportta önemli olğan eki taraf küreştigi vaqıt illa da mınav taraf qazanacaq dep pek şamata çıqarmaq tügül, amma bir tarafnı mıtlaqa tutıp, oğa, eger qazana olacaq olsa, ediyesini berip, onıñ küreşni toqtatmamasını, sportnı toqtatmasını, daa çoq özüni keliştirmesine oğa tavsiye etmesidir, diqqat etmesidir. Sayğılı müslümanlar, biz bir müslüman olıp, bu dünyada eger küçlü olmasaq, iç bir vaqıt zafer qazanıp olamaycaqmız. Onıñ içün özlerimizniñ em imanlarımıznı, em ruhlarımıznı, em vucutlarımıznı sağlam tutayıq. Balalarımızğa da inşallah bunı ögreteyik, yahşı, küçlü, imanlı müslüman balaları olsunlar, başqalarına fayda ketirsinler, Allahu Teala tarafından sevimli olsunlar, ümmet içün faydalı olsunlar. Hutbemni inşallah Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmın bizlerge berdigi tavsiyesini aytqan soñ, Allahu Tealânıñ Quran-ı Kerimde hutbe başında oquduğım ayet-i kerimeniñ mealinen bitirme isteyim, Allahu Tealâ bizlerge, Ve a'iddu lehum mastata'tum min quvve, Küçüñiz yettigi qadar duşmanıñızğa qarşı er çeşit küç azırlañız. Er çeşit. Onıñ içün er musulman er çeşit, qoluna ne qadar kele olsa, er çeşit küçni şimdiden ne yapması kerek? Azırlaması kerek, yarın duşman birden onıñ ögüne çıqqanda şaşmalap qalmasın. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğa nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kamilin, es-salatu ves-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain, ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefis-safih, fekale azze ve celle min kailin muhbiran ve amira, İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebi, ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ve sellim ala Rasulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme salli ala Muhammedi ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedi ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid. İbadallah, İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ye'izukum leallekum tezekkerun. Allahu Teala. Çirkin, fuhuş şeylerden, zinadan uzaq turmamıznı bizlerge emir buyuralar. İnşallah, bularnı işitip, yerine ketirersiñiz dep bizler de bekleymiz.